Bishapi Ayethe uNwaphakathi. Ndlovukazi sigodlo sonke bekunene nina bekunene lababuya ngaphandle kuleli bafundisi namabandla onke akaJesu sinivusele egameni likaJesu. Majesty the Ndlovukazi, our honored guests here today, pastors, believers in this house, I greet you all in the name of Jesus our Lord. Kuhlale kuyo injabulo lenkulu njalo umnyaka nasususa ukuthi side kuJesu sitokwati ukuthi atosibusisa sithi nasingena ku 2026 singena naNkulunkulu singene nemusa lomkhulu. It is always a joy that when the beginning of the year we come together to seek guidance from the Lord, to ask for his hand in 2026. That is why we are gathered here today. Siyambonga uNkulunkulu ngalasekwendele lasendele kuona eSwatini na ubuka live lihlata lisehlaba kusho kona ukuthi umusa luthando laNkulunkulu. We thank God for what he has done for us. As we consider the landscape is green, it shows the grace and love of God our Lord. Sibonga tinshumayelo njengoba sesitivile tiphuma endlovukazini nato tonke tinceku taNkulunkulu ne praise team nalababuyile ngaphandle kutojoyina i-praise team kwaba kuhle kwaba mnandzi inkosi ibusisa. We thank God for all the sermons from the Queen Mother, the pastors, our praise team, and our dear sister from South Africa who has come to join and sing. We have been entirely blessed. May Almighty God bless you all. Njengoba sathi sonke namuhla lilanga le Valentine's Day. Lilanga leli special. Kibo bonke labathandzanako lilanga labo leli. As we all know, today is the day of Valentine's. It is a special day for all lovers today. Sesivile nemlando wa Valentine ukuthi Valentine akusilo nje ilanga lelinjani kepha libuya ezulwini. We have also heard of this very day and how it began. It does show that it surely comes from heaven. Elangeni lanamuhla ke ngifuna ukukhuluma ngelithando laNkulunkulu. Today, I want to speak about the love of God. Luthando laNkulunkulu luspecial etimpilweni tethu. The love of God is indeed special in our lives. Na sifundza emave lapha kuJohn 3 chapter 16 lasitshela leli verse ukuthi lispecial ngani si special ngani kuNkulunkulu. If we read the Bible in the book of John, chapter 3, verse number 16, it tells us how is this love special to us. Livi lenkosi leli verse. La John 3 chapter 16 liyasitshela ukuthi uNkulunkulu ngekutsandza sive sonke semhlaba wathumela indvodzana yakhe lenguJesu Kristu kusitokufa for me nawe so ukuthi sitothola impilo lengunaphakade. The Bible tells us in the book of John 3, verse 16, that for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish, but will have eternal life. Lokhu kusho kona kutsi etimphilweni tethu emehlweni aNkulunkulu uyasitsandza uNkulunkulu. This goes to show that God surely loves us. Wabona kutsi indvodzana yakhe ayehle ezulwini ite la emhlabeni itosifela sonke ngelithando lanalo uNkulunkulu. He found it fit that his Son would come and die for us because of the love God has for me and you. Kuze kwenteke loluthando libe ngilo kwafuneka ukuthi kwenteke ema miracles. For this love to be substantiated, miracles had to happen. Ngiko kwathi lebekabonalisa ukuthi abengazange asabone wesilisa keje wakhona ukuthi athwale umntwana. That is why one that had never met a man conceived that very day. Kusho kona emandla kaNkulunkulu ukuthi emandla naNkulunkulu nakatakwenta tintfo takhe tibe ngito ufuna ukuthi kube bete sono. That goes to show that when God wants to display his great power, sin should not be found. Yenta indvodzana yakhe yafa yafela sonke kutsi tono tetfu sitohlengwa etonweni tetfu. That's why his only begotten Son came to die to redeem us from our sins. Lelitsandvo laNkulunkulu lengikhuluma ngalo nawufundza lapha kukhona lapho kutsintsa khona kukhuluma ngeagape love. The type of love from God that I would like to share with you is the agape love. So bonke laba celebrate ba enjoya Valentine funa bati namhla ukuthi kune agape love. Those that are celebrating Valentine's today, I would like you to know there is another type of love called the agape love. Nani phuma lapha ndawuphuma nine agape love. As you depart here today, you will be carrying the agape love. I agape love ngayini na? What is the agape love? I agape love yekuthi umuntu akwendele lutho unconditional. Agape love is the type of love that does things unconditionally. And lolo lwathando ungalithola kuNkulunkulu kuphela. And this type of love is only found from God Ngoba yena uspecial. because He is indeed special. Ungalithola kuJesu kuphela. It is found in Jesus alone Ngoba kuta kwaJesu kwabonakala ukuthi ufanele ete ngeHoly Spirit. because the coming of Jesus came through the Holy Spirit. Akuzange kufanana njengoba sine safika la emhlabeni. It was not the normal birth of man. Ngiyo ke kufika kwakhe kwaletha ukuthi usitawuthola iagape love. That is why his coming brought about the agape love. Lithi liBhayibheli nasikhuluma ngale livi leli When we speak about this word, ukuthi kusithanda kwakhe uNkulunkulu kusimanga. his love is amazing. Ngoba kusithanda kwakhe usithanda simhlukubetile. He loves us even though we have defaulted. Umthanda uNkulunkulu angadi newe ukuthi ngabe loluthando lakhe lasiniketako sidalwemukela yini. He loves us in spite of the fact that are we going to receive his love? Usithanda silele. He loves us asleep. Usithanda noma ngasinjani. He loves us in whatever condition. Lengikuthanda kungaNkulunkulu. What I love about God. Kutsi akakhetsi lutsandvo lakhe. His love does not choose. Akakhetsi, akabuki libala lemuntu. He does not respect, is not respecter. Akabuki kutsi unjinge He kangakanani. does not care how rich you are. Akabuki kutsi unesitfunti He lesingakanani. does not see your stature. Noma ulapha phansi, Even though lowly regarded, uyakutsandza Nkulunkulu. Jesus, God loves you. Noma ungasilolutho emhlabeni, Even though you are a non-entity on the earth, uyakutsandza Nkulunkulu. God loves you. Noma abantu sebakurejectile emhlabeni, Though people could reject you, namhla lengifuna kukutshela kona, but I want to tell you today, uyakutsandza Nkulunkulu. God loves you. Wathi uthi uyakutsandza Nkulunkulu. Know that God loves you. Fanele usondeleke emntwini onjengalo. You must come close to such a man. Kwekuthi noma ngawunjani, Whatever your condition might be, noma ngawusoni, though you might be a sinner, noma ngawumbulali, even though you might be a killer, noma ngabe uyi-rapist, though you might be a rapist, uyakutsandza Nkulunkulu. God loves you. Uyakutsandza kulesono lokiso. God loves you in your sin. Munye umuntu longakutsandza usesonweni. One person could love you in your sin. Sinebantu lesafika ngemoya kwakamoya kwakanyama. People born of flesh, Ngasithi lona logangile we normally say, "You have sinned." sebenteni kalukhuni. Give him a harsh Kepha punishment. kwakaNkulunkulu But from God, ngoba kune Holy Spirit, because there is the Holy Spirit, kune agape love. there is agape love. Noma ngawukhubeka kangakanani, Whatever, how you may be hurt, uyakuxolela uNkulunkulu. God forgives you. Ngiko Jesu Kristu It is why Jesus Christ, nabambulala, when they killed him, bambulala esiphambanweni. killing him on the cross, Ekubeni kutsi abakhese, instead of cursing them, wabaxolela. he forgave them. Wathi Nkosi babusise. And he said, "Lord, bless them." Bangakhi abantu labangasho emagama. How many people could say that? Uthi usebuhlungweni. In your pain, Engibeni ukuthi ukhulume amagama labuhlungu. instead of giving harsh words, Kepha uthi Nkosi mbusise he says, "Lord, bless them." ngoba akakwadla akakodwa. Because they do not know what they are doing. I-agape love ke leyo. That is agape love. Sitawuphuma nayo namuhla We la. shall live with agape love today. Ngifuna kunikhutsata emandvulo. I want to encourage you here in Kutsi Manvulo. njengoba uhleli ungaba uhleti la. You might be sitting here today. Ungaba unetinkinga. You might have problems. Utiva ungathi umhlaba ukulahlile. You might feel the world has Ungathi rejected bonke you. abasafuni kukunaka. People do not want to care. Ukhona lokuthandzako. There is one who loves you. Igama lakhe nguJesu His Kristu. name is Jesus Christ. Ukhona lotakutsandza There is noma ngakunjani. one who loves you in whatever condition. Lokufuneka ukwente What you must do today kwekuthi ngesikhathi sonke is that at all times utisondzete kuNkulunkulu. you must bring yourself closer to Him. Ahlenge tono takho uNkulunkulu. He must redeem you of your sin Uhlale ungumfana longcwele so kuNkulunkulu. that you may be a holy one, a holy child. Anganokhwesha uNkulunkulu. So that God may not leave you. Kuyinkinga kufulathelwa nguNkulunkulu. It is not a good thing to be left by Ubana God. ngakufulathela uNkulunkulu. God forsakes you. Iqalekiso letentekako Curses that follow your life tiba tinyenti kakhulu. are so enormous. Umuntu lolahlekelwe A nguNkulunkulu person who is void of God, kude lokumhambela kahle. things go wrong in his life. Echa uNkulunkulu nakakhona. And if God is present in your life, uNkulunkulu akunikete i-agape love. God giving you his agape love, Uyawundiza uhambe wente tintfo you will letisimanga. fly and feel great upon the earth. Uvula iminyango He levalekile. opens the closed doors Lapho sebacedzile ngawe. where they finish you off. Nakakutsandza uNkulunkulu When God loves you, kude lokuyakutsinza. no one will touch you. Noma bangakumbela emagebeni Whatever pit they may open for you, basho kwekuthi namhla siyacedza they ngale. think they finish you off. Kepha nge-agape love, Because of his agape love, uthando laNkulunkulu the love of God, uyawuphumelela. you shall succeed. Silive lemaswati. As a Maswati today, Fanele sihambe ne-agape love. must follow the agape love. Ema-families eswatini. The families in the kingdom, Onke emakhaya eswatini. every family today, at home, Emasonto eswatini. every church in the kingdom, Onke labafanele kukwenda. and they must do today, Ukuthi abafune lo mso waNkulunkulu. they must look for the grace of God, Uthando laNkulunkulu. look for the love of God. Siyabonga kuNkulunkulu. We thank God today. Siyambonga ukuthi usithethe for 40 years. We thank Him for leading us for 40 years. La ngemsa waNkulunkulu. We are here by His grace, Akusiko ukuthi besihlakaniphile. not by our own wisdom. Umusa waNkulunkulu ufuna ukusibonge ubonge ngaso We sonke must thank God for His grace at all isikhathi. times. Oh, 40 years usho lukukhulu. 40 years means a lot. Usho ukuthi ukusikhathi se renewal. It means a time of renewal. Kusikhatsi se-transformation. It means a time of transformation. Kecha uze ufike lapho. Reach that time. Kuyakubita umuntu ukuthi wente tintfo letitsite. It means and calls for one to do certain things. Ngoba liBhayibheli liyasho ukuthi Jesu wazila 40 days. Bible says Jesus fasted for 40 days Wazila 40 nights. and fasted for 49 Atoze athole umusa waNkulunkulu. to get the grace of God. Ngoba kufika ku 40 years To reach 40 years akusiko umdlalo. is not a joke. Moses nakaphuma nebantwana bakaIsrael. Moses departing with the children of Israel, Baphuma sebaya eveni lesithembiso. going to the promised land. Bahamba 40 years. They walked for 40 years. Kwakungasiko likhuni. It wasn't easy. Kwakutough. It was tough. Bebahlangana netimo letitsite. They met various difficulties. Kepha ngelithando But laNkulunkulu. because of the love of God, Ngelithando lethiwa iagape love. through the agape love, Kude of God, lokungakwehlula. nothing shall conquer you. Noma kungaba nelwandle embi kwakho. Whatever sea that may be before you, Utibute ukuthi ngabe ngisetawukhona and nikucrossa ask na. yourself, will I cross? Nawe uhamba nendoda yamadoda. And if you walk with this man of Lendoda war, lekuthiwa nguJesu Kristu. this man called Jesus Noma Christ, kungaba nelwandle embi kwakho. whatever Red Sea before you, Liyawuvuleka lelo it lwandle. shall open up. These are miracles. Imangaliso le- Lakangeke endeke tsine nawe. Which will not happen. Noma singahamba solikhulumisa lwandle Even nyalo. though we will go and talk to the sea, Sithi aselivuleke. say, sea be open. Ungaphika kuve magagazi. You could hear the waves on. Ungabona kancane ukuthi ngathi kuyavuleka. You might think it's open in the Nangathi beach, uthathe ama chances and you try your chances. kungatekwa letinye ndzaba. We might hear other news Ngoba awuqhamuki ngalendlela laqhamuka ngayo uNkulunkulu. because you are not using the ways, of KaNkulunkulu. but through the ways of God, Uyakhona kukhomanda lwandle. able to command the sea Uthi livuleke. and open the sea. Sisive semaswati As the Maswati today, hambe 40 years. we have traveled 40 years. Hlangabetane We netinkinga. have met our fair challenges. Hlangabetane nako konke lokulikhuni We have empilweni. met all types of challenges. Phangamusa But waNkulunkulu. by the grace of Nako God, silapha ku 40 years. here we are in 40 years. Yathi ukuthi usetawuhamba We nathi. know He will lead us still. 40 years usho i-renewal. 40 years is renewal time. Kunabantu labatawuzila. He needs people who fast. Bathathe lesimo saNkulunkulu. Take the times of Bathathe God lesimo saJesu. and take the forms of Ukuthi Jesus kuze tintfo tenteke. for things to happen. Kufanele sizile. We must fast. Ungakhali ngeke semalanga sangihambile. Don't cry of the days that have passed. Kufanele uzile. You must fast. Fundze kuzila for 40 days. Learn to fast for 40 days. Siyakholwa ukuthi abantu batawufundza 40 days kuzila. We will pray that people will learn to fast for 40 days. Kutasisita even nema weight loss. It will also help us lose weight Nasisatha isizilo sa 40 if days. we take the fast for 40 days. And ngiyathi abantu labanyenti bayayifuna le ndzaba. I know many people are zealous for the 40 days. Bafuna kuba slim nako konke lokho. They want to be slim as well. Bathatha lokwa nalokwa nalokwa. They are taking various substances. Kepha nawutsatsa sizilo But if you fast for 40 days, 40 days in your life, hawu noma ngangibani utawubona umehluko. anyone will see results in Uthi it. hayi uhamba nendvodza yamadvodza. And you know that you're walking. Ngoba nasumtholile uNkulunkulu, If you have God by your side, akakhweshi uNkulunkulu. God does not leave you. Uyawuhamba nathi for another years. He will continue be with us for more years. 40 years usho i-transformation, 40 years means transformation, usho i-renewal, means renewal, usho ukuthi sisive singemaswati. means as a Maswati. Akusasiso sikhathi sekusolana. It is no longer time to put Akusasiso blame sikhathi on anyone. sekubekana amabala. It is not time to blame each other. Akusasiso sikhathi sekubukela phansi. It's not time to look down upon each other. Sikhathi se-renewal. It is time for renewal. Sikhathi sekuprofesayisa tintfo letitawuphumelelisa live leSwatini. It is time to prophesy for the success of the nation. Uthi la uhleti khona Wherever you are, ubone i-success story. you must see a success story. Funeke bantu labatawuphika kuhlala babubula. It's not time for murmuring, Bantu labahlala babubula murmuring people. balesa kuhlupheka. There are people who bring poverty. Lokufanele sikwente sibantu And we must do as a people. ukuthi sihlale simpraise We uNkulunkulu. must praise God all the time. Yalikhumbula live lenkosi likhuluma. I remember the word of the Lord. Lithi bathi bangakafiki esiveni lesithembiso. Before they reached the promised land, Babadziniwe. they were tired. Badzinwe kakhulu. They were so tired. Bomile. They were dry and thirsty. Bangathi nokuthi kwente kanjani. They didn't know what to do. Kepha lengikutsandzako ngalabantwana ba-Israyeli What I like about the children of Israel, baqambalala phansi they slept down baphumula and rested. bashona lena nalena They walked about bamthandaza and uNkulunkulu they prayed to God. bampraise uNkulunkulu Praised God. La kulikhuni khona empilweni yakho In challenges in your life, upitha usuhlale phansi it calls for you to sit down. upitha uxhumane It naNkulunkulu calls for you to connect with God. kupitha kwekuthi uvule inhlitiyo yakho Calls for you to open your heart kuthi uNkulunkulu angene la enhlitiyweni and yakho. allow God to enter your heart. Not the time kokuthi ububule. Akusiso isikhathi of murmuring. Na ububule uyabashiya abantu Those that are murmuring, God forsakes. Ude isikhathi labahlale banentinkunkumva etinhlitiyweni. He has no time for those with grudges and Ufuna abantu labatawuhlale njalo bampraise. He wants people who praise him Athi all lapho the time. bahamba khona Wherever they go, bampraise. praising him. Athi noma ngabe bamiswa kabi Whatever challenge they face, bampraise. they must praise him. Ake ngakhuluma ngemajaha ajikwe emlilweni. I once spoke about men thrown into the fire. Amajaha lakajikwe emlilweni These men thrown into the fire, akazange abubula. they never complain. Akazange abutha ukuthi sokuphi They uNkulunkulu. never ask, where is God? Bathi bahamba ethi kwemlilo. They walked on the fire. Babe bampraise They uNkulunkulu. were praising God. Ngoba na umpraise uNkulunkulu kumadini. Praise God in the challenges. Indvodza emadvodza The uNkulunkulu. man of war he Indvodza lengalahlanga. is the man who never leaves us. Indvodza will stand by you. He's the man who stands uloma nawe. Akakushiye. He never leaves you. Loyawuhamba nawe. He will be with you. Esigabeni sonke kufuneka ukuthi ke uthathe isigaba saNkulunkulu. In whatever time you must take your possession. Bahamba ke bantwana bakaIsrael. The children of Israel, walked. Nabafika kulesi live lesithembiso. They reached the promised land. Abazange bafike sebaphelele. They never came in their entire number. Bafika sebashoda. Some were missing. Lo bekamkhethile uNkulunkulu ukuthi utabaqhuba. The one that he was chosen to lead them. Wase uyabona uNkulunkulu ukuthi hayi nceku yami God saw that my servant soyihambile indlela. has led his cause. Konke kukuNkulunkulu. Everything is in the hands of the Lord. uNkulunkulu lo watiko ngamunye ngamunye soyihambile indlela. It is God who knows that you have taken your lead. Kepha lokumqoka What is important ukuthi nawutawushiya indlela iqhubeke lembili. is that for you to leave a legacy Uqhubeke ifuture iyembili. so that the future may be. Kufuneka ufundzise bantu You need to train people ukuthi kuqhubekela embili kusho ukuthini. to know how to go ahead. Iyasho iBhayibheli lithi The Bible says, Moses wafundzisa boJoshua the Bible says Moses taught Joshua, ukuthi noma ngani yahamba kulikhuni ningesabi. even though you might meet difficulties, do not be afraid. La uhamba khona na uhamba naNkulunkulu ungesabi. If you are with God, do not be afraid. Ngema teachings lawashiya ke lawa Moses. These are the teachings of Moses. Umqoka ke ukuthi ukhethe umuntu lotawuba tawulandzela letindlela lebekahamba ngato Moses. It is important that you may choose your successor. Ngoba kukhetha umuntu longasiye lo wrong. You must not choose the wrong person. Na utkhanza nzengingeni. You will find yourself in problems. Njengoba lisho neliBhayibheli The Bible says lethi wabaqhuba Joshua Joshua led them bafika eliveni lesithembiso. and entered the promised land. Kepha bekunema weaknesses lathi But there were weaknesses that were found. uthi isikhathi lesinyenti Most time, bekakholwa tintfo temhlaba. he loved the things of the world. Ngoba na ukholwa tintfo temhlaba Loved the things of the world. uyawuthi noma uhamba naNkulunkulu Though you walk with God, uhlukhumbula ukuthi uyathi lento yami leya you lengayishiya. will remember the things of Athi uNkulunkulu noma sakukhokhile kiyo Though God has taken you out, uphindze uthi hayi ngisafuna kuphindze you will ngibuyele. be still desiring the appetite. Sokukhokhile uNkulunkulu kule God problem. has taken you out. Hayi ubuyele emuva. Why are you going back? Umbutho usekutheni ngithi sisongele ukusila. Question here today. Angasikhokha uNkulunkulu asikhona khona. When God takes us out of where Hayi we are, singafuna kubuyela emuva. why do you want to go back? Indlela ezasibuka embili. The way is forward, Hayi emuva. not backwards. Nawubuke emuva If you look backwards, kunyenti lokutawuvuleka. you will find a lot of Ngoba problems. la akukhokhe khona uNkulunkulu Where God has taken you from. from. Ukukhokhe He ebulukhunini. has taken you from difficulty. So awufuni kubuka You bulukhuni. do not want to look at that difficulty Uphindze uthi utawuhamba nabo uphile ngabo. and want to go back and live by it. Bantu ke batsandza ke kuhle ukukhumbula tintfo tabo. People like to remember their Ngisho past, noma sebakhokhwa le even though they've been taken away from. asebabuyela They kancane. want to go back. Asingiyothathathathe Let me manje. go and take some strength. Why ubuyele entweni letakuvalela? Why are you going back to the thing which close you? uNkulunkulu uyathi likusasa lakho. God knows your future. Nguye loyakuvulela eminyango. He is the one who opens doors for you. Singuye longavala kube He bethu is the one who luvulako. can open, no one can open. Nasokuvale uNkulunkulu If God has closed, ungababita bonke laba. you can call all of them Uthi asebente tintfo and ask them to do things. ngeke batende. They will not be able. Uyakhumbula ukuthi uNkulunkulu nakata ukhokha bantwana ba-Israyeli Remember when God was taking out the children of Israel? wakhuluma kuFaro ukuthi asesikhathi sesifikile. He spoke to Pharaoh and said, "The time has come." Waba ukuthi ke bathi asosikhombe ukuthi yini emandla lonawo lotasiprove ukuthi vele kukhona lodalako. And they wanted him to prove the power that he has, that indeed he is from God. Kuthiwa wabeka bekaphethe induku ke Moses. Bible says Moses had a stick in his hand. Wathi uNkulunkulu ibeke phansi le nduku. And God said, "Throw down your rod, Moses." Wathi nakayibeka phansi yaguquka induku. And when he threw it down, the rod changed. Yaguquka yaba inyoka. It turned into a snake. Bathi hawu lo mdlalo lona And they said, "Oh, this magic we know. siwutayele lo mdlalo lo todlala ngathi kanti You've come to play this game. We know this game. sekubitwe labati lo mdlalo lakawudlalako lo. Bring those that know this game." Hawu nembala babedwa. The Bible says they were called in. La bathi nababetiwe wavele wabakhomanda Pharaoh asenishaya lo mdlalo uyadlala lo. When they came, Pharaoh said, "Emulate this game." Hawu bashane embala kusuka kwaphuma tinyoka letinyenti letimangalisayo. Bible says many snakes appeared on the ground. Kepha ke lokumnandzi ngaNkulunkulu. What is good about God? Ukuthi akakhathaleki ukuthi tinyoka tingakanani. It does not matter how many snakes may be there. Lisive lenkosi waphindze wakhuluma kuMose. Bible says Moses spoke Wathi again beka phansi le ndvuku. and said, "Throw down your rod once again." Kwavuka i-appetite endvukweni. And their rod had great appetite. Indvuku kwathiwa indvuku edla ezinye izinduku. And the rod that began to Insimbi eat, edla ezinye izisimbi. it was an iron that ate other Uthi iron. iqine kanjani? No matter how strong they might seem, Kute lokutawuhlulekela. nothing shall conquer. Kwaphela konke lokwetinyoka. All the snakes were consumed. Phindze wayithatha leyo nduku. And Moses picked up his rod Wayibisela kwaguquka yaba indvuku. and it came back to becoming. Konke tinyoka atiseki. The snakes were swallowed. Lokusho ukuthi emandla ngoNkulunkulu. It shows that the power of God. Nawuhamba nemandla ngoNkulunkulu. If you go with God's power, Uyawunyathela bofecele. you will step on scorpion. Uyawunyathela You tinyoka. will step on snakes. Uyawunyathela You imikhwepho. will step on witchcraft. Weba kwakuthi sicedzile ngalona Those namuhla. that think they are finished. Thina uhamba nendoda But if you walk with God, insimbi ledla letinye the tinsimbi. man of war, Angakujubela lapha phansi. they can do whatsoever Athi namhla sicedzile and ngawo. think they finish you off. Kepha lengifuna ukukhuthaza But what I want to encourage you this afternoon, uhamba naJesu Kristu. if you are with Jesus Christ, Ngeke udliwe you lutho. will not be conquered Ngoba Jesu Kristu because Jesus Christ uyindvodza yemadoda, is a man of war. uyindvodza yokuthula, He is a man of peace. uyindvodza yoluthando, He is a man of love. uyindvodza He is yetibusiso, a man of blessing. uyindvodza yelikolo. He is a man for forgiveness. Ngiko asifundzisa That is nathi bantu why he's teaching us today. ukuthi sifanele sibe njengaJesu. He says you must be like Jesus. Konke lekwendako Whatever we do, luqolo lube lakithi. forgiveness must be in us. Sibe sitehlise. We must humble ourselves. Akatiphakamisi ke Jesu. Jesus is not proud. Akatikhukhumeti Jesu. He is not full of pride. Akatikhombi ukuthi buhle bakhe He bungakanani does Jesu. not show off. He's always a humble someone. Uhlala ehlisile njalo. Kepha nawungambona Jesu, If you could see Jesus, nawungabona buhle bakhe, see his glory, nawungabona inkazimulo yakhe, see the glory that is adorned. iyisimangaliso. It is amazing. Wonke uyakuthola kuJesu. You find everything in Jesus. Kepha usifundzisa ukuthi sitehlise. But he teaches us to be Ngoba humble. nawutehlisa, If you humble yourself, atakuphakamisa abantu. people will lift you up. Kepha wathi ukhukhumeta, If you bring yourself up, abantu batawufuna indlela tekukujuba. people will want ways to bring you down. Wathi asehambe sesomlaya lo. And will say, "Let us fix him up. Ani uyatikhukhukumela. He is lifting himself up." Abatawuhla hawu tatana. They will say, "Ah, Hawu nkosi yami. I." Awuyelele. That's the time bakuphakamisa. That is the time they are lifting you up, Phakama uye esikhaya ezulwini. Lifting you to the heaven. Nasophakeme ke sosezulwini. If you have been lifted to the heaven, Ungabuke emuva. don't look back. Tono letishiyela The ngemuva. sins you have left behind, Shiye. leave those sins behind. Once wathola umusa Once you waNkulunkulu, receive the grace of God, fanele ushiye lo musa waNkulunkulu. you must not depart from His grace. Ushiye titukulwane. Leave this legacy to your children. Bonke titukulwane temaswati leti Leave the legacy to your children. tifundziswe ngelivi lenkosi. Teach your children the word of God. Fundziswe ngekutithoba Teach uNkulunkulu. your children about humility. Uyasifundzisa uNkulunkulu ukutithoba. God teaches us to be humble. Uyasifundzisa ukutibamba He uNkulunkulu. teaches us to respect. Na ulijaha ube lijaha. If you're a man, be have Na self. umake ube ngumake. If you're a woman, be a Na self. uyintombi ube intombi. Be a lady as you are. Usakhula ulibhungu ube libhungu. And if a young man, be. Hayi ukuthi utawuthi sofikele usowenda lokhu kanje kwebantu abadala. Don't do things that are not befitting to your level. Sowenda tintfo letingakakufanele. Do doing things that are out of. Uyasifundzisa ke uNkulunkulu. God teaches us Uhamba ngekubuqotho. living a life of Asihamba integrity. khona ube qotho. Be one of integrity. Ufuna abantu labaqotho. He's looking for people who live Akafuni holy, abantu lababhekele nale. not people who will do other things. Lokho asithethe 40 years. 40 years he has led us. Ufuna abantu labeti corruption. He wants people without corruption. Imiqondo yabo lengasiko corrupt. He wants people without corrupt mind. Abatawuthi nabahleti nje. People who are seated, Babone tintfo letingabonwa. who will see unseen things. Nibathe nibonani nini? What I will Umuntu lo corrupt ubona tintfo longatiboni. Corrupt people always see other things. Thina nawe singahlala lapha singaboni lutho. We could see here and not see them, Kepha yena kuba sakhona la kakubonile. but he would see other things. Funa ke abantu hayi ke abantu labanjengalaba. We don't want such people this year. Funa abantu ukuthi kube bantu labayosaba uNkulunkulu. We want people who fear God. Abantu labayohlonipha uNkulunkulu. People who will fear God. Kuthi ukuyiphi position eveni. Whatever position you have in the land, Kuthi upheseni eveni. whatever you carry in your hand, Kuthi ukubeke waba yini uNkulunkulu. whatever God has placed in whatever Kuthi position, uyinjinga eveni. whether you're a rich man on the land, Kuthi ukwendeleni umusa uNkulunkulu. whatever grace God has given to you, Abantu labayosaba He uNkulunkulu. wants people who fear Him. Funa labayomhlonipha He uNkulunkulu. wants people who will respect Him. Athi wewe ukuthi emehlweni That kaNkulunkulu will know that in His eyes, kuthi uyababona He sees. ukuthi uyasibona uNkulunkulu. They must think at all times Ngisho God. noma ngasofikela dilingo Whatever sins and ngoba tilingo temptations, tiyamfikela umuntu. because temptations come. Funa nathi kufikela When letilingo temptation comes, bese ubona lamehlo you kaNkulunkulu. must then see the eye of the Lord Bese wathi khuthu ngumntwana and then kaNkulunkulu. rebuke yourself Kuthi hayi ngeke kube ngeke. and restrain yourself. Ngitawuba silengiswe emehlweni kaNkulunkulu. I do not want to be an Bantu funa ukuba embarrassment silengiswe before emehlweni God. I kaNkulunkulu. don't want to be an embarrassment Ngoba before God. sonke sifuna kube sibe ngcwele We uNkulunkulu. want to be holy at all times. uNkulunkulu ufuna abantu abangcwele. God wants holy people. Ufuna abantu He labatithobile. wants people who are humble. Ufuna abantu He labatitsandzako. wants people who love Abantu themselves. labatitsandzako ngulabakhweshe tintfweni People who letingakalungi. love themselves are those that avoid, Labahamba ngeliciniso. those that walk in truth. Konke kwabo kuyakhanya. Everything is light before Uyakubabusisa uNkulunkulu. God will bless them. Nelive lelihamba ngeliciniso. A nation that lives in truth, Baholi bonke labahamba emaqiniso. leaders that lead in truth, Uyababusisa uNkulunkulu. God will bless them. Ungangenelwa ngemanga. Don't befriend lies. Ungangenelwa buqili. Don't be full of tricks. Uyawuthinza abantu lekhashana. God will touch people from far Abakhombe ukuthi naba labanemaqiniso. and will say, "These are people of truth." Uthe newe ukuthi nini nibone ngani And you'll ask them, How have you seen it?" Kepha ngaNkulunkulu But through God, uyakhomba tintfo uNkulunkulu. God shows people. Uyabakhomba abantu bemaqiniso. God shows people of truth. Bemanga futhi uyabakhomba And those that are ungatihluphi lying, nekutihlupha ke He kulapho. says, "Don't even bother with this." No, noma ungaya kuyo you be just wasting your time. Uma uya kimi utawuchitha isikhathi. Uyati ke uNkulunkulu ukuthi emaqiniso akuphi. God knows where truth abides. Ngakho ke lesikuthandazelako That is what ukuthi sihambe emhlabeni. That is what we pray for in the end. Asihamba khona Where we live. singabe silengise We uNkulunkulu. must not be an embarrassment. Sihambe ngemaqiniso ngesikhathi sonke. We must live in truth in all times. Uma ngabe kulukhuni noma ngabe Even kunjani. though tough or whatever Noma condition. ukhona lobonako noma ukhona longaboni. Whether one sees us or we are Kathi ke ukuthi i-guidance yethu we will know where we sithola kuguidwa khona. Lokusihola koliqiniso kuphela. What will guide us is the truth. Kude lokunye lesingaphila ngako. Nothing. about the truth. Nenkosi Sobhuza yasifundzisa King Sobhuza taught us kutsi umuntfu lohamba ngemaqiniso that a person who lives in truth, kute lokwamehlula. you will not fail. Echa wahamba ngemanga, But if you lead in lies, wahamba ngebuqili, if you lead in tricks, wadayela kuba ngitsotsi, and you learn to be a, udayela kuba ngiguluva, learning to be a thief ucabanga ukuthi utrick kubantu, and thinking of tricks, utawuphumela ebaleni leto tinto. all those things will be unveiled. Awuphumela ebaleni ube ubonakale. God will show you in the Sa world, simbambile guluva. and it will be known that these tricks that Ngoba ubanjwa ezulwini, in heaven you'll be caught. akabanjwa ngithi. It is not us. Uyambamba uNkulunkulu bese expose. God reveals and exposes. Ufuni ke kuba kuleyo position. It is difficult to be in that position. Ufuna ukubanjwa You ezulwini. do not want to be caught in heaven. Una ezulwini na ukhona khona. If you are in heaven, Igama lakho lihlale ligcwele. your name must be holy. Igama lakho lisina limenyedwa. When your name is called, Ajabule uNkulunkulu. God must be happy with you. Ufuna baba wakho abohlala ajabule. Your father must always be happy. Nawuneyisu uyajabula nawuthi nawubitwa ngiso nje uyajabula ukuthi hawu baba uyangibita. If your father calls you, you are always happy because of Nawubita kweNkulunkulu kangakanani. how much more God calling you. Ngoba nawuqhamuka If uNkulunkulu you come before God, afika athi ya ndvodzana yami. He comes and says, "My Amsa son, wami. my son, Hayi uyibambe kahle. you are on the right track." Hayi nato tindzaba letimnandzi. I love what I'm hearing. Nato tindzaba te-agape love. That is the story of the agape. Nato tindzaba leniphuma nato emandvulo. That is the story that you live with. Funa tiphume letindzaba letimnandzi emandvulo. These good news must live. Ihambe live lonke leSwatini. It must go to the entire kingdom, Ihambe yonke iAfrika. mouth into the entire Ihambe yonke umhlaba. and the entire globe. Wonke umhlaba ubusiseke. The whole globe must be blessed. Umhlaba uyawudzinga umsa The waNkulunkulu. whole world needs the grace of God. Umhlaba uyaludzinga luthando The laNkulunkulu. world needs the love of God. Uthi lapho kulukhuni khona, Wherever there is difficulty, athi ukuthi likhona luthando we laNkulunkulu. must know that the love of God. Yekele lokukholelwa etintweni letilamhlabeni. We must quit believing on things of this world. Into letilamhlabeni ti-destructive. The world things are destructive. Nawuthi uyabuka ukuthi kwentekani, If you see what's obtaining in the la world, kunetimpi khona, there are wars in the la world. kunebudlova khona. There is violence in the Kuyinto world. le-destructive leyo. These are destructive Akusiti lutho. that do not help. Nawungabuta ekugcineni kutsi ngubani lophumelele If you namhlanje, ask who is the winner at the end, kute lophumelelayo. no winner. Kepha nawuhamba nelithando But laNkulunkulu, if you walk with the love of God, uthando lolu luhlale lukhona, unconditional love. Unconditional love that is always abiding. Kanti bonke balithande kabi unconditional love. All people love unconditional love. Nawungakhuluma nabo nje bakutshela ukuthi unconditional love If you could talk to them, they'll tell you yona ledzingekako. that's the love they need. Nawuyithola ke ekhaya ezulwini, If you find it from heaven, hawu bangakubona bonke la mhlabeni ukuthi oh everyone could see you. ungandiza nekundiza. You could even fly. Into lengazange seyendeke kumuntu. Something that has never happened to a person. Ngoba kuNkulunkulu tikhona tintfo letentekayo. Because there are things that are impossible with man but happen with God. Siyabonga emakholwa onke kuba khona namuhla. We thank you, believers, for being here today. Siyakholwa imessage namhla iwele tindlebeni letivako. We hope the message today has come to the right. Yonke le message lethuliwe yaNkulunkulu. The entire message from God today. Uma namuhla sithole i-renewal. Today we come out with a renewal. Thule kuthi sibhabhatiseke kabusha. We have been rebaptized today. Phuma sinemandla lamakhulu. We come out with great strength today. Buka another 40 years to come. Sibuka iminyaka leminye lengu-40 letako. Hamba ngenjabulo lenkulu. Hamba with great joy. Hamba sampraise We uNkulunkulu. are going praising our God, Samworship uNkulunkulu. worshiping our God. Okumqoka kumworship It is uNkulunkulu. important to worship God. Ube nesikhathi la umworship khona uNkulunkulu. Have time to worship Him. Ube nesikhathi kukhuluma naNkulunkulu. Have time to talk to God. Isimo noma ngasenjani. Whatever the condition might be, Bese uya kulelo khona. go to your corner Uhlale uwedwana. and sit alone Ukhulume naNkulunkulu. and speak to your God. Uyawureveala ema miracles uNkulunkulu. God will reveal miracles. Uyakukhomba timangaliso uNkulunkulu. God will show you wonders. Uyakwenta lokukhulu uNkulunkulu. God will do great things. Yathi in your life. ukuthi 40 years to come. 40 years lotako. uNkulunkulu setawulendela timangaliso. God will do wonders. Ngoba singemaswati. As a Maswati, Sidabe singasahambi sibubula. we will not be murmuring. Singemaswati. As a Maswati, Sidabe sihamba simunye. we will be one, united, Sihamba sibambene tandla. holding hands. One. Kuthi lapho kulukhuni khona. Wherever we face Kuthi difficulty, lapho kumnandzi khona. wherever we have joy together, Siyawushona kanye we kanye. will be together. Ebulukhunini In difficulties, singena kanye we kanye. are together. Ebumnandzini Joyous times, time Kanye kanye. we are together. Inkosi sibusise. May God bless us. Siyabonga. Amen. God bless you. Elash. Bayethe. Wena waphakathi. Wena ungakusela. Ami kulwandle.